Hola, this is Marlene from FluentSpanishToday.com. Today you are going to practice your Spanish listening skills. And at the end of the video, go to my website and download for free the ebook with exercises and the answer key. Are you ready? Comencemos. Con una sonrisa puedo comprar. Todas esas cosas que no se venden. Con una sonrisa compro la soledad del que marcha solo por el camino. Con una sonrisa puedo comprar la mirada dura de mi enemigo. Con una sonrisa compro el dolor de aquel que dejó en la tierra su corazón. Y compraré el llanto de los niños. Y compraré el hambre del mendigo. Y compraré zapatos a aquellos pies descalzos. Con una sonrisa puedo comprar la mirada triste del que se va. Con una sonrisa puedo comprar el futuro incierto de aquel que se quedó solo con una sonrisa puedo comprar todo eso que no se vende con una sonrisa puedo comprar la libertad del que vive preso con dolor Okay so before you answer the questions let's listen one more time con una sonrisa puedo comprar todas esas cosas que no se venden. Con una sonrisa compro la soledad del que marcha solo por el camino. Con una sonrisa puedo comprar la mirada dura de mi enemigo. Con una sonrisa compro el dolor de aquel que dejó en la tierra su corazón. Y compraré el llanto de los niños, y compraré el hambre del mendigo, y compraré zapatos a aquellos pies descalzos. Con una sonrisa puedo comprar la mirada triste del que se va. Con una sonrisa puedo comprar el futuro incierto de aquel que se quedó solo. Con una sonrisa puedo comprar todo eso que no se vende. Con una sonrisa puedo comprar la libertad del que vive preso con dolor. Let's review the vocabulary. Incierto. Incierto. Dudoso. Que le falta certeza. Libertad. Libertad. Independencia. Incierto. Incierto, dudoso, que le falta certeza. Libertad, libertad, independencia. Soledad, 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 estado de una persona momentáneamente sola. Soledad. Estado de una persona momentáneamente sola. Sonrisa. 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 Risa leve good job now you are ready to test yourself let's answer the following questions number one menciona tres cosas que el autor puede comprar con una sonrisa menciona tres cosas que el autor puede comprar con una sonrisa. Pregunta número dos. ¿Cuál es el mensaje de este poema? ¿Cuál es el mensaje de este poema? ¿Cuál es el mensaje de este poema? Activity. True or false number one el autor quiere que llores el autor quiere que llores el autor quiere que llores number two el autor quiere comprar zapatos el autor Quiere comprar zapatos. Número 3. El autor quiere usar su dinero. El autor quiere usar su dinero. El autor quiere usar su dinero. Writing activity. Conjugate the verb comprar. Comprar. In the simple future. Conjuga el verbo comprar en futuro simple. For example, yo compraré. Yo compraré. Tú tú, él, ella, él, ella, nosotros, nosotros, ustedes, ustedes, ellos, ellas. Ellos, ellas. Writing activity number two. Conjugate the verb soñar. Soñar. In the simple future. Conjuga el verbo soñar en futuro simple. Yo soñaré. Yo soñaré. Yo soñaré. Tú. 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 Él. Ella. Él. Ella. Nosotros. Nosotros ustedes ustedes ellos ellas conjuga el verbo caminar en futuro simple conjuga el verbo caminar en futuro simple yo caminaré yo caminaré yo Caminaré tú, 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 él, ella, él, ella, nosotros, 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 ustedes ustedes, ellos, ellas, ellos, ellas.